Manang Emmy. Edi falatan ti iyawag mo kanyak, kat pasensya kan no jakon inlanad ti address ko. Ngam ket di, sa anak nga OFW, akas kadagiti imunan nga indramayo. Saan na pa naglastog, ngam nalaingak at tumulong, taadamot negosyo. Negosyo amay samot kadagiti na apektaran, gapo iti krisis nga intay mapaspasaran. Kasano da ito yun, Edita? Kapilitan niya agsara ti restaurant gapo iti pandemya. Anya nga rod nga'y marino, awan maaramidan taa, tanay pasidong tayo kat nga rodon iti community quarantine. Ay, anyamat din. Sapay kalolong talang iti bangko. Kasano lang ti binulan na bayadan ta iti bangko? Marino, anya ka kadi. Adda notice asaan pa'y nga agsingir dagiti bangko kadagiti nakalon kadakwada. Taaddaket nga rod pandemya. Di ka kadi agdanag, Marino. Agkararag tayo ket di, nga iti mabiit. Agsublin iti normal ti amin. Tsak lang amin malapdan ti bagik nga agdanag, Edita. Sayang ti negosyo ta. Kat agsublil at ti negosyo ta apaman maumpot ti community quarantine. Aging kat kaano nga tada ito'y? Day ta ti jak maibaga, Marino. Isong arud ako nagkararag ta. Asapay lakuma, tamaungput adagos daytoy a community quarantine. Mama, nagapa kayo kadikin ni Papa? Ne, saan anak ko? Apay anadamag mo dayta? Nakita ngamin ni Papa. Saan amatagtagari, kalpasan ti panagsari tayo? Saan kami anagapakan ni Papam Lloyd? Medyo aburido lang ita ni Papam, gapo iti sitwasyon. Mama? Adda ngamin mapaspasaran tayo ita krisis. Iso ka daan nagsara di restaurant tayo, Mama? Wen anak ko, kat dayta ti pagdanagan ni Papam. Apay ngamin nagpaiso, Mama. Oray ti pa nag-eskwela mi, naisardeng. Gapo iti sakit nga agwarwaras ita, Lloyd. Delikado iti salunat. Iso ang mabalbalakadan ti amin nga agtalinaad iti pagtaengan da. Mama? Masapul nga agtungpal tayo, anak ko. Para matla iti pagsayaatan tayo, ti panagtungpal tayo iti bilin. Nay, apay dagita grocery packs, Edita? Marino, ado ka dagiti kalugaran tayo ti marigatan gapo iti sitwasyon tayo ita. Iwaras ko dagitoy kadagiti agkasapulan. Anya, Edita, sigurado ka kadi iti kastangaramin. Naisardeng ti negosyo tayo. Ita, padawatan pa ilang dagita agkasapulan ng ibagbagam. Anya ka kadi Marino, manumatlagan ngay dagiti nga ipadawat ko kadagiti kalugaran tayong agkasapulan. Kasanon no da tayo mati maibusan. Pangalahan tayo ngay. Marino, ulitek, aglaplapusanan tayo. Manumatlaangan ti ipadawat tayo kadagiti agkasapulan ngay. Amumot nga awan ti panggadan ti kaaduan ita. Damagak man kan ka, Edita. No da tayo matagkasapulan. Padawatan da tayo nga ta? Apay ayang amin akasta ti pampanunutem. Saan kang agpanunot iti kasta? Pagyamaan am laangan, ada tayo ti tumultulong. Saan kat ada tayo ti tultulungan da? Iti katibuk ti enhanced community quarantine,
Ingka gumaak ti timulong kadagiti agkasapulan. Babaan iti panagiwaras ko kadagiti grocery packs, manang Emmy. Ti pakaragsakak, ado dagiti nakitinulong kanyak iti ar-aramidak. Ket gapo iti dayta, ado ti naamamok akas kanyak anaayat met at tumulong kadagiti agkasapulan, analaos anaapektaran iti pandemya. Agduduma a tao a profesional ken addaan kabailan tinagbalin a katinulong ko anang saranay kadagiti agkasapulan launay. Mangantayon ni Dita. Imunan anangan dagiti anak ta, Marino. Adadan iti bukod da silid. Datalaangan ti agsango amangan. Ne, apay nga saan datang nga inuray? Ay na, nabannog daan ang tulong kanyak a nagrepak kadagiti iwaras mi a relief inton bigat. Talaga kinarir mo dayta, Edita. Imbes kumamang panunot kay ti sabali a negosyo asaan nga apektado ti pandemya. Marino, amin a negosyo apektado ti pandemya. Hanggang saan kang agdanag? Tamataltalantanan ti ininot a panaglukat manan dagiti negosyo. Kat nasaya at ano kasta? Tapno may tuloy tayong ti restaurant tayo. Sika talaga. Day talag negosyo ti pampanunutam. Kat, anyang harot nga iti rumbang nga panunutag, Edita. Dagiti agkasapulan, akas, itar aramidam? Marino. Ala, agidasar kang harudan tamangantan. Tamaturog akmatan. Tara, Sam. Mama, mabalin ka diya sumurutak mo iti panagiwaras yu kadagiti tulong? Ay na anak ko, saanen? Amang ano umapal di adim? Amumot ama iparit pailaan kada kayo at teenager ti rumwar. Kaya't ko lang kumati makatulong, Mama. Na anak ko, dakal at tulungan ti inaramid mo a panagrepak kadagiti iwaras ko a relief. Mama? Kan maysa, napaggad pailaan ti rumwar. Isungarod na palalo ti anad ko, tunggal agiwaras kami iti relief. Sa bagay, maawatak mo't di, Mama. Agyaman akno kasta, anak ko. Sana bali, apaman nga agsublin iti normal ti amin, saan kayon amaikan diti balay? Makarwar kayon tumatlaangan iti adim, anak ko. Ay na, agyaman nakitin tayo at tulong, madam. Agyaman unay. Awan anyaman na tata. Adoy pa iti vitamina para kada kayo, kan iti pamilyayo. Agyaman madam. Kan saan laday tatata. Inton agsubli kami dito'y kadagiti kakadwak, mangyag kamin tupay iti agas yu iti high blood. Ay na, nagsaya at kayo, madam. Tauray no saan na kami akap-kapin ano. Nayat kayo lata amang tulong kada kami. Isa pa sakit ibatok ko alangit, madam. Kanayon nga ikararagan na kayo na nasayat ipanagpuspuso yo. Agyaman akno kasta, tata. Sa paila kumata, saan kayo ama madam? Ngamin, nagitikas ka na kami, nagkasapulan iti tulong. Kami nga apektado, iti panagsardang dagiti trabaho, nga po iti pandemya. Iso nga kami nga kasapulan iti tulong yo. Tata, naiduma kayo kadagiti padayo nga nakabaalan na iti biyag. Tatinaduma padayo, imbes at tumulong na, iruruman na kami pa'y. Iswadak ka, ti panagyaman mi iti namarswa,
Tadalat tadagiti kas kada kayo nga aramatan na tapno matulungan da kami, madam. Kat kasi tinakon, madam. Kanayon nga'y kararag miti salun at yaw. Kan tinapintas agasat para kada kayo. Tapno adupay ti matulungan yaw. Imukuok iti kaunggak ti komento dagiti natulungan mi, manang Emi. Kat nakarkarupay ang nagbalin kami anasingad kadagiti naamamok, anaasamat at tumulong. Kat kasla kamangan ti pamilya, ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Ngam itay laeng nabiit, rimswa ti maysa abanag, asaan ko apulos aninamnama. Dahito yan ti pagbagakkan ka, Edita. Kasano itan? Apay ay Marino, anya tinapasamak. Apay ang makaungungot ka. Imbagakon kan ka, Edipay laeng. Mang panunot talangan iti sa bali ang negosyo. Tapno adala ta pagbayad iti bangko. Gaputan nakalun da iti balay tayo. Ngaman niya tinaramid mo. Dahi takit din nagiwarwaras iti tulong ti inintunar mo. Aguray ka Marino. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan, tad adumot day tapanang sidir mo kanyak. Ngam ti panang ilawlawag mo kumay ti mapaspasamak. At day ta, basaan day ta surat ang naggapoy ti bangko. Surat ang naggapoy ti bangko? Wen, surat ang naggapoy ti bangko. Basaan noon niya tinakalanad dita. Diyos ko, rimataanan ti bangko dahi ti balay tayo. Wen, rimataanan ti bangko dahi ti balay tayo. No saan tayo ang makabayad iti kagudwat milyon? Diyos ko, apay akas to'y matan. Saan ang mabalin dahi to'y? Saan ang mabalin ang marimata ti balay tayo? Dahi tangarot kat. Pangalaan tayo itanga iti kagudwat milyon. Makalawas lang tinakalanad di tapawayway edita. No saan tayo ang maitid ti kagudwat milyon? Awanan to'y balay tayo ang nagrigatan tangay pundar. Mapukawin ka na tayo. Basol mo tayo to'y edita. Basol mo! Mapapanaw tayo ka din dito'y balay tayo, Mama. Diyak kayat ti pamanaw dito'y balay tayo, Mama. Diyak kayat. Saan, anak ko? Agaramidak iti pamuspusan. Saan amabalin amapukaw kada tayo da iti balay tayo? Kung ani papangawanan ti maramidan tayo. Uwan nga rin, Mama. Imposible ka no ama itad tayo tikid-kidawan ti bangko. Kasano tayo, Mama? Sa dino nga iti papanan tayo? Anak ko, saan kayo amapukawan iti namnama? Amo ka saan na tayo abaibayan ti Diyos? Mamati ak atulungan na tayo. Katkas iti nakunakuon, agaramidak iti pamuspusan. Diyak itulok, amapukaw kada tayo, tibalay tayo. Edita. Pasensya ka, Edita. Pasensya nakla ko man. Pakawanan na kadagiti na isawang ko iti kalabas. Nagdanagak lang amin nga mga numapukaw to'y balay tayo. Takasanumot nga amin.
Nagdaklagatan tinasken abayadan tayo iti bangko. Ti ibagam kit di. Awan apulos ti panagtalak mo iti Diyos. Edita. Kat imbes at tinulungan nak ang nagiremedyo. Sabali ti inaramid mo, tabi na ibay anak kit di. Edita, pakawanan nak kuma. Pang-asim. Nagdaanagak. Amumot anak ka po iti pakinakam ko. Pakawanan nak kuma. Di mo lang napanunutan nga ad-ada ka sa pulan ka, Marino. Sabali ti inaramid mo. Naimbaglaangan ta dadagiti gagayam ko anang tulong kanyak. Iso na isalbar ko ti balay tayo. Naimbaglaangan ta dadagiti gagayam ko, Marino. Kasla imposible a mabukal ko ti kagudwat milyon, iti lasod ti makalawas, manang Emi. Ngamga po siguro iti dakkel a panagtalag ko iti Diyos. Kararag dagiti tao a natulungak, kan panangipatag kanyak dagiti gagayem ko, nga imbilang kon apudno a kapamilyak. Naisalbar ko ti balay a naipundarmi. Iso a nalaos ti ragsak dagiti anak ko. Nakitak mo't ti panagbaliw ni Marino nga asawak, banag apakaragsakak launay. Ita, ininutan ang makabangbangon ti negosyo mi, kat amok ang masubadak matlaang ti kinaimbag dagiti gagayam ko, anang tulong kanyak. Daytoy ti pakasaritaan ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Editha. Pagayam nga Editha, umunay ti amin, agi amanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Kinapudno na, narigat nga agpaiso ti napasaram pagayam ko. Ngamin, malaksid iti kadakkel ti gatad a masapulyo. Mapaspasaran tayo pa iti pandemya. Ngem husto ka, dakkel ti naitulong tinatibker a pamatim iti Diyos. Kan tinapudno apan nakigayam mo. Kang runaan iti amin, dakkel tinaitulong ti kinamanagtulong mo. Takunada nga ruden, no naimbag ti imulam, kinaimbag matlaeng ti apitan. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatulodyo laeng dagiti padasyo iti email address dagiti tugot iti danatibiyag@gmail.com. Naimbag nga oras kada kayo amin. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng paris kadagiti tugot iti danatibiyag.
subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Raiza, nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalaangan itinagan a Raiza. May saak nga OFW kat adak ita dito'y Hong Kong. 7 kami nga agkakabsat manang. Ngam agtawan pailaang iti talo, idi naulila kami iti ina. Manipod idin, nakakaamon ti amami anang isakad iti pagbiag mi. Rugyak ti agsalaysay, idi adaak pailaang iti kolehyo. Anya ti ko na mga ibagam, Raisa. Ken, apay akas lang madandanagan ka. Edwin, masikugak sa... Ha? Sigurado ka di, Raisa? Saan pa'y matkit di? Nga madanaganak, ta sa anak mo tan anag binulan. Mga no, delayed ka lang. Iso nga rod akayat ka kasarita. Takayat ko ti makasigurado. Raisa? Aglangan tan iti klase ta. Takuyugan na ka mapanagpakita iti doktor. Talaga nga min ajak makaid na. Kayat ko ti makasigurado. Sige, saan tan nga klase? Kuyugan ka mapanagpakita iti doktor. Kasano itan Edwin? Anya ti aramidan ta. Kung aktupay kat, masikugak kun. Mabutangak Edwin. Amang ano anya ti aramidan kanyak ni tatang ko. Mamakak. Saan? Di ka agdanag, Raisa. Saan ka baybayan? Edwin. Tinasayaat. Kasarita ta ni nanang ko. Ha? Sigurado ka? Amang ano kaungat na kaninanang mo? Oray kaungat na kon. Basta kasarita ta. Bareng iso ti makatulong ka ta. Kabsat, kinuyog ko dagito'y ubing dito'y balayo. Tapno ba kasarita kamutan? Anya ti kayat mo asawan, Kapsat? Agayan ayat dagito'y anak ta. Ngam ti dakas na, nailawan da, kat agdadagsan ti anak mo. Anya? Tatang pakawanan nak ma. Tatang pakawanan nak. Saan ka mababalaw? Nubilang ta makaungat ka kabsat. Ngamkas itinakon-akon. Iso kinuyog ko dagiti ubing. Tapno makasarita ka maipapan iti kasayaatan nga aramidan tayo. Amo ka naklaat kakabsat. Ngam masapol ang mapagsasaritaan daytoy. Talaga anak laat Kapsat. Ang mala, pagsasaritaan tayo na ito'y, pauray na agpong tutak, awanan ti maramidak, tanapasama kan ti amin. Iso pagsasaritaan tayo nga rod na ito'y. Anya nga'y anak ko, kapilitan na nagsardeng ka na nagadal ta nakiasawa kamutan. Sana bale,
Ituloy ko matlaang ti agadal, tatang. Kastamot ti nagsasaritaan tayo, saan ka di? Una, hanggang masapul apadak kalumpay tipas ngay munto amaladaga. Di kay agdanag, tatang. Talaga akasta ti aramidag. Kinasaritanak mo ti katugangak. Tulungan nak kano iti panagadal ko. Kasta ka de. Di ka nasayaat, anak ko. Wan, tatang. Katsapay la ko ma. Tatulungan dak matlaang, ha? Wan, anak ko. Ang abnon niya ti may tulong ko. Ano usam Tamumit. At dapay daduma kakabsat mo amasapol apagadalag. Maawatam ko madayta, Raisa. Natungpal nga rod ti kayat ko ang makaadal manan, manang Emmy. Babaan iti tulong ni tatang ko, ti katugangak, kan babaan matan iti panagsalukag mi kan ni Edwin nga asawak. Naglako kami nga agasawa iti barbecue, tapno ada pagsapulan mi. Bayat met ti panagadal ko, inggiddan ko tinangi proseso kadagiti papeles ko, nga umay dito'y Hong Kong. Talaga ka di nga agabrod ka, Raisa? Edwin, napagsaritaan tanday ti abanag saan ka di? Imanugot ka mo't idimbagak kang kakayat ko ti agabrod. Para iti pamilyata day ti nga aramidak. Iso nga rod nga isam samirak ti mangipag nakadagiti papeles ko, kabayatan ti panagadal ko. Tapno nalakan tulangan ti panagabrod ko. Apay nagsapol kan tulangan iti trabahom ditoy. Apaman na makaturpos ka, Raisa. Edwin, pangaasim ko ma. Sapay la ko matamawatan nak. Nagtulagan tanday to'y saan ka di? Pampanunutag lang amin ti anak ta. Basit pa'y laan. Iso nga rod nga agabrodak, tapno makaurnong ta. Tapno adan tubus-busan ta para iti masakbayan ti anak ta. Tapno sumaya at ti pamilya ta. Iso ang maawatan na kuma, Edwin. Di mon pagdanagan ti asawang balasang ko, ta siya kun ti makisarita ken kuana. Agyamanak, nanang. Ngamnay, Raisa balasang ko. Aganad kay ti kadam iti abroad, Saan nga amin nga agabroad, ket makapasar iti napintas agasat. Di kay agdanag, nanang. Talaga nga aganadak. Kayat ko ti makaurnong, para iti binukal mi a pamilya ka ni Edwin. Ay nasaya at na itapinsar mo, Raisa. Sapay la ko batag baligi ka. Kaano gayam ti panagturpos mo, balasang ko? Plan-plano ka sa anak ko na agmartsa, nanang. Ngamin, nalpasan ti amin a papeles ko. Anya, anay, sayang matano di kakit din agmartsa, Raisa. Maminsan la mapasamak dayta iti biag mo. San abalen, nanang? Tinapatag, makaabroad akon, tapno makaurnungak. Di mo mapabasol dya asawa, Raisa. Siyempre, madanagan ta umadayo ka kadakwada nga agama. Ngam, para kadakwada dahi nga aramidag, tatang.
Kan para kada kayo mutan tapno matulungan kayo ang mangipaay iti kasapulan dagiti kakabsat ko. Anak ko, di nakpagdanagan. Kabailak nga isakat dagiti kakabsat mo. Ti pamilyam ti rumbeng nga ipangpangrunam. Amok dayta, tatang. Ngam kayat kayo lata tulungan. Agyaman no kasta ti panggap mo, Raisa. Ang pamilyado kaan, anak ko. Anak mo. Dagiti agamam ti rumbeng nga ipangpangrunam kunak manayn. Basta, tatang. Tulungan ka lata. Sana balit aman nakaawat ni Edwin nga asawa. Iso nga awan parikot kan kuana, no tulungan kayo a pamilya. Kamaudyanan na. Ag-flight takton no maminsan nga aldaw. Isadya akong dumaray ti graduation ko. Kat inton adda akton iti abroad. Sigurado ang nadaras ang makaurnungak. Nadaras a bumaknangak. Ta sigurado adakdakkel ti masweldok. No makaurnong kaming ton, ikagumaakto ti ag-cross country. Tapno dakdakkel tumanon ti matgadak. No addan kwartak, agpapintasak tumutan. Oo na yan. Madlaw ang maragsakan ka, flight kan numaminsan nga aldaw. Ha? Ada ka matgayam itilikudak, Edwin. Maragsakan ka kadi amang panaw kada kami ti anak ta, Raisa. Edwin, malading itanak mo't amaya dayo kada kayo nga agama. Nga maragsakan amang pampanunot, nga iti panagabroad ko, nadardara sa makaurnungak. Sigurado abumaknang taadagos. Pag-anad kay abroad, Raisa. Sapay la ko ma. Tadi na kami liplipatan na mapanawam dito'y Pilipinas. Nga ado ti pampanunutek idi, sakbay nga imayak dito'y Hong Kong manang Emmy. Pasig apaglangayan. Ngam nagbaliw ti panirigak, idi nakagte nga konditoy. Ti umuna nga upat abulan asweldok, na ibayad amin iti nautang ko anagabroad. Kalpasan na, saak payla nang rugi a makaurnong. Nimot Edwin alakay ko, intultuloy na tinaglako iti barbecue, iti pagilyan tayo. Madlaw na bambanog ka lakay? Kasano? Kalkalpas ko lang kami na naglako iti barbecue, Raisa. Kinapot no na. Jakbayan na asikaso da anak taytay. Ninanang tinangpakan gan kwa na. Edwin, kitaam amangan mo't numabaybay amon ti anak ta. Saan mat? Adong amin ti tao itay. Iso nag-overtime akmat ang naglako iti barbecue. Iso aday chay, naipaibos ko tilakok. Di kad na saya at nukasta, lakay. Raisa, itata nakabayad ta nito utang ta. Pang-asip, day ka gumaam ta agurnong, ha? Talaga akas ti aramidak. Talaga akayat ko ti makaurnong para iti pamilyata.
simpakon dagiti daan a newspaper diti balay ti amok. Imuta kung dagitoy no madamdama. Sigurado nga ibaunnak ni madam no madamdama. Alaag tong dagito inurnong ko adaan a newspaper ta ilako. Isopay ama inayon iti urnong ko. Raisa! Ni madam. Raisa! Ay ayaban na. Kalubak pala ang dagito insimpak a newspaper. Ang mga no kaungat-nak no makita na dagito eh. Raisa! Where are you? Coming, madam. Just a minute. Faster! I need you to do something. Yes, ma'am. I'm coming. Adayta, nakalubakon dagiti newspaper. Mapana kung iti ayan ni madam. Nanang, inrinyo ka nun ni Raisa di kontrata na iti Hong Kong. Nay, di mo't May 2020 pa'y amalpas ti kontrata na. Marso la ita Inrinyo na ni dinasapa nanang. Ta flight na ni agawid iti Pilipinas inton March 22. Ay na, di nalako man inrenyo. Nakabutbutang ti damag, maipapan iti agwarwaras a virus. Isomad ti kunak nanang. Okay ka no lang, mat. Ay, sapay la ko mga ruda. Ngam inton agawid di asawam. Padasam akong binsiran asaan laangan nga agsublay. Tatalaga makapadanag ti mapaspasamak. Kasanon nga Edwin, saan ka matuloy nga agawid? Ta nagdeklara mo tan iti lockdown ni Presidente. Tay tangarot kat. Sapay kailiw da kan, Raisa. Kailiw kayo mo tan Edwin. Ngam awan mo't maramidan tayo. Saan mo ta makaawid? Tanakan sila mo tan dagiti flight nga agawid dita Pilipinas. Una yan. Kasano tayo langan ngay? Edwin, aganos ta. Kasi tinakunakon, saan tamot anagayatan daytoy? Kalaat mo't tinapasamak. Makalawas laangan, agawid ako man, ngam kastoy matan. Aganad ka dita, Raisa, Nakaputputan ngamin dagiti damag, may papanit agwarwara sa virus. Uray da kayo dita, Aganad kayo, ti anak ta, saan mo abaybayan? Uwen, Raisa, di kagdanag. Si kadagdoblean na sita. Tawan kami ti danam. Ay ayatan ka unay, Raisa. Tandaan nam tayo ta, ha? Uwan, Edwin, aganadak. Ay ayatan ka mat. Barang makaawid ak matlaang. Kalpasan na may babawi ti lockdown dita Pilipinas. Barbarang, lakay. March 22, 2020, tinakay-schedule a flight ko nga agawid.
Ngam nag-lockdown idi March 15, 2020, manang Emmy. Iso sa anak kaawid. Awan tinaaramidak no saan nga intuloy ko tinagkatulong dito'y Hong Kong. Kat inspirasyon ko ti pamilyak anabati dita Pilipinas. Naimbaglaangan ta sa anak anaawanan iti trabaho. Iti laksid nga apektado mat iti COVID-19 ti pagilyan nga ayan ko. Babaan iti sweldo kain patpatulod ko. Ken babaan iti panagsalukag ni Edwin alakay ko. Narugyan iti Disyembre ti pan nakaipatakder ti arapaap mi abalay ken ni Edwin. Masansan nga agluluwaak iti rabii. Numapampanunot ko ti mapaspasamak. Ngam ikagkagumaak apabpapigsaan ti pakinakam ko. Babaan iti panagkarkararag ko. Ken babaan iti kinapudno nga ininuten a matuntun uy mi nga agasawa dagiti arapaap mi iti biag. Sapay lakuma taagsublin iti normal ti amin. Tapno makaawid akmet a mangiliw kadagiti ipatpatag ko iti biag. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Raisa. Pagayam a Raisa, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Talaga nga ado tinaapektaran daytoy a pandemya. Nga maragsakan akparakan ka. Gapot agtultuloy nga adapang gadam, kat maipatpatulod mula ta ti pagkasapulan ti pamilyam dito'y Pilipinas. Amin tayo pagayam ko, may maysa ti kararag tayo. Aggibos kumanday to'y a krisis, tapno agsublimatan iti normal ti amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo ti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatulod ang dagiti padasyo iti email address dagiti tugot iti danatibiyag@gmail.com. Naimbag nga oras kada kayo amin. Mapunas dito'y lagi